Hoy toca unboxing de Murasaki, que no os voy a mentir, llevo muchos paquetes atrasados, así que vamos a ponernos un poquito al día. Pues vamos a empezar con este llaverito sorpresa del manga de 19 Days. Y para que tengáis una idea, pues nos podría tocar cualquiera de estos. Y una vez abierto me ha tocado esta preciosidad que la verdad que me flipa con el detalle de la calavera y el brilli, o sea, 10 de 10. Pasamos al siguiente producto, que cuando lo vi en la tienda de Laura no pude decir que no a no pillármelo. Y os doy un spoiler, es de Windbreaker y bueno, como ya se puede ver, es una alfombrilla para el ratón y el teclado y mirad qué locura, o sea, son todos los personajes vestidos de animalitos y nana, o sea, son preciosos. Mirad a Sakura, tío, o sea, increíble compra. Y ahora pasamos a las chapitas. Empezamos por Wei Wuxian del Dame de Modao. Y aquí lo tenemos de grande y de chiquito, que es que me flipa, o sea, qué cosita más linda. Y seguimos con la última de chapitas, que tendríamos aquí el Time Mate del Husky con los dos personajes y estilo veranito. Mirad qué cucada. Seguimos con esta libretita aquí de Modao, que la verdad que me parece increíble con los detallitos del brilli. Es de estilo invierno porque habían diferentes y si no me equivoco era por estaciones. Y bueno, qué mejor manera de apuntarse las cosas que aquí. Pasamos a este taco acrílico, que es bastante gordete. Y pues bueno, es de la bendición oficial del cielo, aquí con los dos protas. Y pues la verdad que me lo compré porque me encanta que estén juntitos en la época de Sakura. El fondo me parece increíble y es que nada, qué decir, es que son muy lindos. Pasamos a los acrílicos, que cuando vi Laura me ganó. O sea, no pude decir que no a no pillármelo. Y espero que traiga más de Adiós Rey Mío, porque mirad qué cosita más bonita, tío. O sea, es que es precioso, de verdad. Tiene un montón de detallitos. Y la verdad que este manga me gustó mucho. Una pena que de momento no sepamos nada, a ver si Monogatari lo va a seguir o no. Pero bueno, yo ahí lo rezo y espero que si no, pues que lo salven. Pasamos a el siguiente, que sería este acrílico giratorio, que es la primera vez que tengo uno giratorio, de la Bendy. Y mirad qué lindos. Y ahora sí que sí, para finalizar ya el unboxing, pasamos a los dos últimos acrílicos de la bendición también, porque no hay suficiente Bendy nunca. Y tenemos aquí este precioso acrílico de Shilian, que mirad qué bonito cómo va vestido, o sea, qué locura. Y después tenemos por aquí atrás el de Huashen, que es que de verdad, qué bonito, qué bonito. Y bueno, hermosos, hasta aquí estaría el unboxing de hoy. Espero que os haya gustado mucho y nos vemos en el siguiente unboxing de Murasaki, porque esto nunca tiene fin. Así que nada, nos vemos. ¡Chao, chao!